noswaith dda, a gael ei teglu bod mor braf wedi bod yn Caernarfon heno ar gyfer y seremoni yma. Ar ran Voluntary Chwechdim, swn i'n hoffi diolch yn fawr iawn i Llenyddiaeth Cymru am cyfle i gynnal bleidlais barn bobl ar y gwasanaeth unwaith eto leni. Yr gweithio pwysigrwydd y brif wobr, dwi'n siŵr bod y lot o'r rhan fwyaf, byddai'r gwrywduron yn cytuno, mae hon barn y darllenwyr ydy'r beth pwysica, nhw wedi'r cyfan sydd yn prynu. Da ni falch iawn wedi gweithio unwaith eto leni gyda Adran Gelf, Prifysgol Cymru, Dr Dewi Sant, gyda Paned Cws, eleni sydd yn ôl mi. Ac artist ifanc o Sir Benfro, sef Leslie Thomas, sydd wedi creu y darn gelf ar gyfer y wobr eleni, a da ni eisiau diolch yn fawr iawn iddi hi. Mae'n bleidlais wedi bod yn arbennig o boblogaidd unwaith eto eleni, ac roedd hi'n agos iawn bod nhw ddwy gyfrol ddath i'r brig. Ond heb oedi bellach, dwi'n falch iawn i gyhoeddi mae'n illydd wobr barn bobl Golwg 365, llyfr y flwyddyn 2014 ydy Dewis gan Iwan Cynt.